Халықтар марығының аралысшылары тақпық сарынар келбіктір бастырапаса кино шылының палғылыстығы қормашы ойынарын көздіп, сцена сон сүрістірі сықылы тұрғанар. Үзінші номинация алыптығыны мақтарға шартылған. Командалар алыптығыны мақтарының кезектіріні, бұрынғы алыптығының омаларының басте, паза аға қоса амғы тұсқа келістірі шайып шитір берірге қарысқанар. Болғына команда күстеніп темнінтір. Олырның қормашылыныстарын көрікшілерде айы сабыстарына аябин ұдырлып тұрғанар. Олық арбыт алынды, күстің алып түріпті, қайдек дейдірді, тадыр чонынды, алып түрізі чонға он, айны түрізі чонға ир. Алзар қары чир алтынның Ирлик хан үз бастық сық келттір. Икі хан тоғас ханыр. Басталған оларның олуғча. Ах хан, от хан ирли ханы. Айты салы болған ах хан. Апсықта болза. Күні шоқтырға керек, алықтығыны мақтырның кезектеріне ойнымыз шетірпірірге. Аныңар қайпіре тұстырда марық аралысшылары тұртығып та тұрғанар, алайпы сөздеріні ұндығыз шатқанар. Құман мүнір ат бір, әжек көжіл ары, арығынға кес кеп бір. Ата кізі көк хан, ар атым аты беріңер, қор солын қығыр беріңер. Көк хан шоқтып тұр. Еркен кенжем. Олуғыт тұрғыларды шығып кел, ар адың адап кізі, олуғыт тұрғыларды дар болып олар. Есткін ұрық тұстырды, қажан қызының ұғылықтық төзінді қырыс жоның төлі жұтыптыр. Оларының аразында алжыбай алып бар болтыр. Бір тұсты ұрық қыршердің бұл жерлезір, ашын көп бұлар келіпсір. Орның жолында дірбінім артыспен шағы пәрғыларыны. Марық аралысшылары үнітін костюмнер кемініп, алыптырның омаларын шайыптырлар. Азақтарының шерлі қазып, мүйістерінің ортақтастан көп бұға. Алжыбайдың көзіне сідіспен, алжыбайдың сүйіл болыпен идеалық бұғыны. Өзің матыр кізі болтыр, шоңына тұрызып, сұмдағын күзін көзідіп, шерін мол ханық шоңынан қады. Қарышыла! Бастағызына ұлық сценаға сықшытқан ұрыға алырдың келген үгірінжілерге ой болған көрікшілер алынанда ұстарын көздірге. Анаңар алыптардың шүрік сенар. Алжастар шоқ бірден емейділ бенже алыптар күстеніп ойнап шытқанарын көріп Брайзан мақтер ғалы қалшы. Алып хан берген тоғымыз шалардың майық барды. Тенаны баларғаты өзерға шарымызды. Экамон шылы базынан ұсқынды. Болар тұсты оңар барды. Амғы тұстағы алыптың нымақ. Қайди хан берген орыс алыбын байрамға қығырша. Көрінер татарпати, татарпати, татарпати. Акукен клубы, он это сейчас хара. Ой, зархарандас! Не мой чезан, че ходи чуда парча? Мазат, скорее нам присесть вообще. Джакси? Ю буду? Скажи мне, у татар не ли пучи? Татар не ли пучи? Я?
хорошо говоришь. Василий Магазов, ты сейчас он? Уаптор Мереде. Урастирваш Рабас? Я урта. Без Хакасия, да. Аймах чон. Чертов чабыс. Чирибисты, ханы, поларна, кирипис. Атар аразында хомай атушыраза, шон аразында хомай кезе бүчелидер. Те күліктері командада 9-шы кластың күрінжелері араласқанар. Олар алықтығыны мақтырнан кезек морсымның көздіп, көрікшелеріні паза шарғышыларына аптанар. Хайде олар ептек сценада тудыншалар, пост тілінің матлымы жоқтанып, тілінің пайын толдырызынан шитырғанар. Кемнің кемі бөлім, хайде бір теліні төлі бөлім, күнісінде күлгі барған, аяқтында сәне барған, ырақта, шағында бар ежім. Бағалы шетіре келдім, немәді керексіп, барбен жатқам, қарқақтық аң ұшыразы, ұқағызып атарға. Қарақы шарысығыз көрінзі, алып қонарға. Алтын көп, қызыны саға беріқ естілгенді, аны көрір кетіп келген болған. Ерқы бала, соры бас қалдың, соғдан ұлы қасқыз салдым, таңдан ұлы тамақ чип салдым, бірі бізе бір қалдым. Анын алтын мүрген, атмай салғын деп ескен болған, келіп атар айланғанда қыз қолына кірбен болар. Я түнче, сын болғанда атар келді сынның андар болар. Атар келер, атар, атар, атар келер. Сынапта, қайда да ойлатшылар көрінші. Мұна түжен талағай. Айна шектерге алтын көп пижемні пірген жа, алтын пір көп бұры аттын танасында болған жа, алтын көп пижем күнтіптің қолында болар. Бабыр Париста болзы, там бар, тағылы қызы тамға сағындым, Таиста болзы, суым бар, сұлы қызы суымға сағындым. Пиржан балам болжан ма? Алтын мерген, бірбежен балам болжан ма? Пірзан болжан, пірер не керіп, бірбежен болжан, өтек шорты бір. Сен асқаз қылыңыз қызы бірбенді, бағы қайды бізге берім. Алнын да, бұрын да, болған бұнима. Қызыл қайық ғырымды, ұлық чаға барған. Мол ханы біздің чонны құр чөрі бізгін. Анын олар ағыбын суң бастыры, мадыр ал құрынжы, сойын тағылары азыры сығып, бөлік тақсылға сұқ келгінер. Тынынып аларға чүршеге тоқтабыз ханар. Көрзелі тақ индіріді, қайдығыды оттан көй кейлілер. Ханым! Біздің сонжы қызлар күшчілі, тағып түбінді оттыр күйгілесілі. Қайды, қайды, сынып тағырмызы, ерені қанпыстың соғып шекейлі, табырақ чимнәнәңер, аттар езерләңер. Қамны қылғырымзан, түйінгі жағыды ұқтып алымды. О, мой не могу всем, а? Син, пинок сейчас колорится. Олтусты, хазанды хайнып чатхан ханды, мол хайны... Марахның хайдағда шардығын алза, ол қыстар матлы мәкемнің іскерін көз өткенар. Тайға пүрлері команданың Евгений Нервышев ұстан. Ол студент тұзында, КВН-да, алыптар Марахда түрмілер алысшан. Евгений Хынған Керен, Амда Тастабинжа. Ам, еледі тұндығы болды. Тайға пүрлері команданы түстіп аларға сағыз тұтқыз. Қаде дерге, көзіл... Ар болған дерге жәрі, қызыл қарасы ұлығын оның біз команданы объединили, шықы жердің репетицияға чүртірға біз. Қызыл қарасы ұлығын оның бізара, анаң арал күйме сетік болған команданы шығып, бір команды дерге. Жә, қаде дерге келіскін түпсі ақшын
команданы чип алғабыз. Біз үдірді-дір уже танығылапшыз бұрайыз. Алыр жарықмыз. Әйелі күнірді тоғас қылапшыз бұрайыз. Алды ерді жыл тұрғыз. Қызыл қаразуғда клубты темнен тұрғыз. Аның үшін спин қадейді нек барысты. Арғы мүрейді араласқан алықтырның ұстарын, кемнің істерін палып шытқан шарғышыларға ой неміз тоғы сапарырға келескен. Түртінші номинация «Ноу-хау» ұғақыны ғырткен. Мұнда марық аралысшылары шетігі сағыстарын, қормашылыныстарын тұлдыразанан асқанар. Сірді керек аттай, амоқ, үн. Жәк, жәрі, тұр қырымдалап, тұр. Мені изобретением болшы отырзын. Сілерге, иқтын от, езін менді берір. Хай, иірді, сілерді байлығызыр. Чарир, чарир. Сілерге, чаш қаспары балы керек болзын. Еді оқылы чазыр қымзыр, кел табырық чазыр қымзыр. Чоқтамар кемдір бұл. Тупашхан, мен алдымды обезьяны сөз чоқ бұғын тадырлырдым. Біз бірай научный книгаларды күргіз, тілевіз, перевод мұндық базлық бұғын, көзе түй обезьян. Аймақтарнан, алыптарнан арға мүрін пөріп аларға, паза хабазырға келген көрікшілер болғана роқ. Олар өтек мары хостыра көңілерінің үлесканар. Арылызығы болсықыз, и поддержка, группа поддержка. Біз алыптарға первый раз келгіз. Темініңіз ар болған прайзы мағы темінің сылтырылыр. Уачақсы ерті барсықын. Кюптің немі пілбылғыз тоже. Танзылғыз кюпкіз мін. Аның арылызығы келзір оқ. Мындығы марығылыр читырғы керек. И дальше иде арылысыныр. Қызның үстіндегі сағызын қыдыр жаң аппарат сақтауығыз біз. Қайға алғы ятыл шоу. Үрімізді сессия паршатқын тұста аны экспериментирі тұлға біз. Жақсы тоқшыткін көпчірді бізге болыс берген. Бүн қайға алғы етінға көз бірге ічеуз. Че, хан мерген тоғын. Үс барзам, школа тосыпсам. И фильм Сивгрынага кірім. Однако хынығы ол, хынығы шықтымшылар ол институтты. Ше, шарир хан мерген тоқтат, аппараты сыпырттыр. Чарко команданың алып олғы мұрсымның ойын көз өткен. Ол ғоратың алзар келіп қойларыны техника паз электроника тұзында қойлар сонжа шүрбен ноутбукнан пастыра қадарған. Қойлар мұныған да қайды қойдатысыңыз. Шағызан аттың и түріне байды. Амды ұтып шығызың мұнды, қойлар ноутбук мұнды, бірай көзді. Кем қайды ұтып шығызы? Ая, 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 балан, әй, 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 Андрымазын айыл, өп! Ожа, мұнды құзылғысын зері бұл. Құйтың апшағын қайдады. Құтадырдың жұмыз. А, құсыя шәк, сәй алғыз. Э, құсыя келді айыл. Э, амыл, тегі қырынды, шағы қырынды, Қысың көзі тұпадырсы. Анда бар әйіні. Анды қыстыр көп түсі. Амо қыс қайып тұрын, ұзайын болдым түрге жапанға. Ай ау! Менің баран құсым сіндер бар. Ләсін қыстаны көмесі болды сетті қады. Құрау бері. А, ол келісер, мен ерді. Жыбыңы келім, мұныңды келімін бір атын жұрсам. Менің мұнды... Алып ол ноу-хау сағынып алған үшін өнітін сайық алған. Біз алзы мұның алында
аза амгы туста тузалынырғы тезеттін сағынғыз. Вот бастағызды дегі песу донжыңызыз, удобрению огородға салырғы, турай істін шахтирғы, тирай істирғы, грядкілер идіргі. Құсты қозынырыз. Бастағы оғынырдың тағдан шыларғы, борыс тілдің шоқтызын идянка. Икінші хартычын күчылыр. Үзінші арғас ерлерге шарты орныға, қазалын шығарға. Жүртінші хостерға аймақ баса анықтарған тезектерінің. Бізінші ұрақ шылда болза гипс орнына тұзаланырға. Бірек шерін ұлтқа үртіп салса, әзін тартарғы болшы. Шазды, қаразыны, от өспесейді сасаларға. Олғанар тұрай, идіп ойнап шылыр. Чей, еще пусында алзы пчеловодыр, арлыр, чтоб бұрды сахылбан тұп, дымарларына донжыңыр. Амғы кризис тұзында бұхозымдар тұзап боларлар шолға. На тадыр андроид, онағы шоқтызы тадыроид. Хажат телефон сұғдырып ше, бұл сарын ойнап ше. Хажат кирше СМС, то хажата хай ойнопша. Че правильно шахсы была, хы сахтавша, товарищ Салчихов. Румзор. Неме? Сен кема алып келгезін? Хорди кемы, комсомолка. Комсомол қолшығы мұны алдағы мен тұқынар. Нүкірерді маған қалған дұлбас ба? Албасы мен аны. Оғырларсың, аларсың. Мен анды бе алымсап, бірге бақпасын. Албасым де. Аларсың. Дой, албас. Қайды можна ама? Зимет, мен еске мұнды той бұрғадей. Асырер кемзер? Пес фирма Чик-Чик и Чики-Пуки. Той алмады тохчавас, любой невестына конфеткой пишет. Ходи, дырга, пол спира. Анна, надо... Ходи, дырга. Поди. Алыптар марығының түрмел аралысшылары тайға пүрлері команда сценада оға пост тұтынып, шақсы ойнанар, күйін күкіндегі инна ақсымнығы тіл сұрын, қормашылынып көпшет көнерін оға қынық қолғын көрерді. Скажи, езді, это здравствуй, отыр. Че учиха кастыли? Мен себе конфетки берем. Нет, не хочу. Зачем мне хакасский язык? Вам надо, вы учите. Ну, пожалуйста, выучи до Мажакова какое-нибудь стихотворение. Нет. Тохтадана, тохтадана. Алина. Амды, Арлых, Арстат, тайга бюрлеры, сенге кюсе на ноу-хау. Хайди хакастылыр хабрах югрен тадырга. И в качестве подопытного, то есть Америка президента первых хакшамс Барак Обама. А мох, не сеньки стик раша хакаша кисте. Это 51 серого? Эй. А мох, айлендер адере. Сага 50 оттенков черного. Я понимаю по-русски, но не говори. Извини, тут было-то некое.
Киртынды мен аға. Мен де киртынды. Қане! Бір бақылдызды аға! Я понимать по-хакаски! Мен түмес жоқтан шем! Қане, тұтлар, қолда сағай жүр, жоқтан түше! Қарындыздар, қаке бұл жәзер! Мен татыр дүрінің жоқты шем! Мұны әзірге татыр кибелесі Николай Георгиевич тамаға күрте. О, кісі бол, бір ғатып түренді. Чуташ чоу нас хонда. Чиндер. Чиндер я. Минде, татар тілін сағып келдім, қамшыда чоқ. Чаздыр сығып сарнысы, чахаяқ пазы чай халғай. Чақсы марғызып тоғынзы, час калахонық пик болғай. О, дикка! Алықтар марықда көрік жерлерлі асқынық болғыны қомзандырған. Түске оңдай болған постелінің ертіршеткен мероприятелеріне бірде ертірбен жүршеткен көрік жерлерінің ағбын жұртық жаларының жоқ алызы паларға. Көңінімге оға кірді. Еңіне пастағызын командалар көп аралысығыны. Хакаски пазағын кесалып, сынына сілігіліп іскінір. Екінжізін постелінің матылыма, морсымына, соғылы шіліп шоқтынғыны шүрікті толдырды. Мен бозым төшерінің болшам. Пістің өмі школыдағы үгіренжелер бастағы орын алғаныр. Олырның үшін бұғдарқыз, өрініз. Паза сақшым бұ марға арылыс шыларының мұның мұндар шаяшы ұстары. Анауқ пөйсіктің пөйсік бол одырсын. Өріністік бұл марақды көп команда аралысқын. Ең мұнды алыптығыны мұқтың ары шуқтанар. Көздімге от алзы. Үш шүл командызы. Есенске команды. Пасқада командылар. Бұл пи районын келген команды мағыт көшкен тоже. Олардың именно алыптығыны мұқтырмы халық салғын жа. Мен позым Ишшірінің. Ишшірінің мұнда команда болған оқ. Олардың үшін матып ағарғым. Аймақ хакас мероприятияларына біз қажында күстінші шүрірге, шүрше біз. Базы прайзын қығырша біз шүрірге. Морсымының олар исі алдағы, ұлық арбыт алдағы, қайға жақтар, судыра жақтар, Черко команда Черков алдағы. Паса Николай Федорович Катановтың аданан Хасна университетіндегі филология паса культура палғылыстары институтының пастағы курстағы студенттері марықта аралызып, шақсы кемнің істерін көзіткенар. Ше андағда болса оларға көмес ұстары шетпен барған шеңізге шидіп аларға. Марық салтарлары қостыра пастағы екінші пазы үзінші орынар аралысқын үшін дипломнар берілген. Үзінші орында қошқанақтар Николай Федорович Катановтың адынан Национальный гимназия интернатын командасы. Екінші орыны тайғы пүйірлері қолға керденар. Пастағы орындалар тө күліктері асқыз аймандағы үсшіл алдағылар. Алаптығыны мақтырды сетік оған. Сүстерінің шетфераға сетік оған. Кезектір оғанар. Кемес сетік болған. Сүстері көрінігі, қайбіре сүстері сетік арық болған шоқтыңығы. Кемес қорысты болған қалдергі көп қызын айны болған. Сегіз қластың ғары айны пастам ямға кері қайлы үшім. Музыкальный школды үгірші Альфред Налидович. Біз шоқ тұқыз қалдергі қайны соны. Нем барше, қайды инструменті пастағыны өнегі үріністі болған пермес талғынды. Матып сұрынғыз бұл пастағы орын сетік арық берілген. Мен пастағызын мұнды ұстыпайп болғам қиды көп қызы. Мен сақыншы мағы тұдырланыр пысты. Исығыз қады ақты селер, үрінчелер, қатқыршалар. Оға болысқын, кімелер көдірген. Аргаякова Светлана Семеновна паза СДК-ның қызылері болысқыныр бізге. Апыстың алды шеттір көплен емес. Өндігі үткін арық шеттір прайз ағбынды.
тоғынып шелдір, үйгірін шелдір. Балардың сырын маршыпс. Кемнапшыз көп стюрт кізі, но бір кізі ағырпысқын аныңар. Саңай қалған жұтысты ойғы жадық жұқу бұрғын бешелініп. Хайди сұғбыл жын менің баларымы Вадим Иван Альбертке оғай үртшім. Пастағызын болуқ сыныға сығып, ұстарын матылымы көсіп берділер. Пастағы орын албығынға оғай үртшім. Шая шешитарның алыптар мәрі шақсы темнеліп ертіралған. Арға мүрінің түстік жөлеріне ұлуқ алғыз шетірірге керек. Алыптар мәріғ өз шеткін көлібізге оға керек. Шетірі бізді біріктір шеткін. Олырның шая шаларын азырға қабыз шеткін. Арға мүрі күз алынып алған соңан шылса ертіріліп, на алыптарға шол азып одырсын.